Kapangni takte buksong lamsugo jotono tini na update hingka ke aisri chiri belai ke nobo sad news te bad news ni mano tamni hinmale chini tirprao short film khainai dara abir bini channel o samung khainai actress bai bina jomatia te bini bwsai ellen jomatia o sungsar no yakadi kelang khalangma choi thanga o gotna wngkha mia sanjani 7ta somayo borok birthday o thanga konui kifilei tongmani jora o nogo Udaipur jagani mung Udaipur to Amarpur road aro Moharani hinui kaisa jaga tongo ah jagao eid batta kaisa tongpho bike bai borok pailai tongmani phiaba siari ni bagui nukliya ah somoyo no JCB bo batta ni lama digi phai tongma jora o no dadak sidak thutai rimani bagui ah jagao no o bai bina jomatia khai jaga no spot to dia dungi thanga po gangka bwsai no khai Udaipur sakham no tlangmani poreo bini lakma choi thanga nei chung goktoman bisinti saimang belai kheno sad news video footage rokai khapani takte buksang narong no phunukna musung phano phunugin ya karon abo footage belai kheno thui chachar rung phirima sisa mangphili abagoi ang joton nakar sanjao belai kheno phunukmani ni bagui bukha kosto narong no tei borok ni phola thui thangmani yagulo phano kaham kurung tongjathum tei o video no share khainai ta public khajam takte buksang malai phinai ketal video o tini ni baga sungna hambai